Aatsaallu. Tikilluaritsi, mikrofoni ikinngitsoorsimagaluarmat. Tassa maaneeqatigivakka peqqissutsimut naalakkersuisoq Kista Fencker aamma Nakorsaaneqarfimminngaanniit Paneeraq Noahsen. Tassa maani Nuummi coronamik tunillaasuutoqalerneranik aallaaveqartumik sapaatip akunnerata siuliata naaneraniit paasissutissanik nutaanik aammalu qanoq alloriaqqittoqarnissaanik tallimanngormat aammalu arfininngormat tusagassiortunik katersortitsinitsinni neriorsuuteqarpugut ullumikkut, ullumikkumut sukaterinerit atuukallarmata unnuap qeqqata tungaanut qanoq alloriaqqittoqarnissaanik saqqummiussiumaarluta. Siullermik aamma ajuusaarutigalugu utoqqatsissutigissavara tusagassiortunik katersortitsinissatta piffissaa nikisittariaqarsimagatsigu, tassa ungasinngitsukkut nalunaaqutap akunnerata affaata ataallugu matuma siorna paasissutissat kingulliit pigilersimanissai, tassani tunngavigivarput pingaarnerpaatut, paasissutissanik avammut anillatsitsigutta tunngavissagut pitsaanerpaat aallaavigalugit oqariartuuteqarnissarput pingaartikkatsigu. Tassa alloriarneq sorleq tigulernerlugu illersorsinnaasatsinnik tamakkiisumik tunngaveqarnissaa angorusullugu. Nalunngisatsitut sapaatip akunnerata siuliani, sapaatip akunnerata siuliata naanerani, coronamik tunillatsissimasut nutaat arfinillit siumorneqarput. Taakkua piffissami pingasunut agguataartumik inissisimapput, tassa siulliit marluk ilisimaneqalerput tikereernermi kingorna mattusimareerlutik misissorneqaqqinnerminni ullut tallimassaanni. Taakkualu kingorna aamma paasisaqartoqarpoq taakkununnga attuumassuteqanngitsumik ataatsimik aamma tunillatsissimasoqartoq. Taassumalu kingunerisaanik suminngaanniit aallaaveqarnerani tunillatsissimanerata misissuisariaqarnermik, tunngavilimmik sulisariaqalernermik, pisariaqartitsilerfiusimasumik, taassumalu kingorna aamma sapaatip akunnerata naanerani arfininngormat ilisimaneqalerpoq pingasunik nutaanik aamma tunillatsittoqaqqissimasoq. Paasissutissat tassa taakkuupput, katillugu tassa inuit arfinillit tunillatsissimallutik. Taakkua tunngavigisaanik pingaartumillu suminngaanniit aallaaveqartumik tunillatsissimasumik ilisimanngisatsinnut peqalernerup aallaavigisaanik sapaatip akunnerata siuliata naanerani politikkikkut ataatsimoorussaasumik peqqissutsimut ilisimasallit, tassa coronamik suliaqartortatta ilisimasaat aammalu innersuussinerat aallaavigalugu sukaterisariaqarsimavugut. Tuniluunneq sumit aallaaveqarnersoq ilisimannginnatsigu ilisimalernissaata tungaanut sukaterinerit atuutittariaqarsimallutigit. Taamaalilluta pinaveersaartitsinissaq tuniluunnermut annertusarniarlugu, tuniluunnerlu taamatut pinaveersaartissallugu alloriarnerit massakkumut aamma inerneqarluartutut isikkoqarput, paasiniaaneq piffissamik aamma atuilluarluni ingerlanneqarmat. Tassa tuniluuttoqarsimasinnaanerani paasiniaaneq suliaqartuni assigiinngitsuni annertuumik suliarineqapallappoq, piareersarneqapallappoq, inuit attuumassuteqarsimasinnaasut qanillisimasinnaasullu tunillatsissimasunut sukkanerpaamik misissorneqarnissaa suliarineqarpoq. Taamaammallu aamma uani sulinermi politiit annertuumik kikkut taamatut attaveqarfigineqarsimaneranut tunngasunut suliaqarmata, suliaqarluarsimammatalu aammaarlutik qujaffigerusuppagut taamatut suliaqarsimanerannut. Taamatut misissuinerup saniatigut inuit unnuk taanna arfininngornerup unnukkuani tunillatsissimasup pineqartup ataatsip aamma illoqarfissiornerani illoqarfimmiisimasut piffissap taassuma sapaatip akunnerata naanerata iluani misissortitaqattaarlutik aamma nammineq takkullutillu aamma iliuuseqarput. Taamaalilluni sapaatip akunnerata naanerani uani inuit 600 sinnerlugit misissortereersimalerput. Taakkunanngalu tassa ilisimalikkagut aallaavigalugit pingasuinnaat arfininngormat ilisimalikkatta, uppernarsarligullu saqqummiutereerikkatta aallaavigisaannik tunillatsissimasut maannamut ilisimaneqarpoq. Taamaammat innuttaasut tamaavimmik akisussaaffimmik tiguseqataasut unnuk taanna illoqarfimmiisimasut tunillatsaaliuinissamik akisussaaffimmik aamma ilissi tiguseqataagassi qujaffigerusuppassi. Taamaaliornissigut aammalu akisussaaffimmik tigusinissigut tuniluusinnaasoqarneranik periarfissap annikinnerpaaffianiinissaanut kivitseqataavusi. Aamma qujaffigerusuppakka Nakorsaaneqarfimmiut atorfilittat aammalu peqqinnissaqarfimmi sulisut kikkullu tamarmik uani sulinermi tuniluuttoqannginnissaanut pinngitsoortitsiniaalluni tamakkiisumik kivitseqataasut annertuumik sulipallammata Sapaatip akunneratami naanerata uuma iluani inupparujorujussuit, tassa inuit 600 sinnerlugit misissorneqarnissaat qulakkeerneqarpoq, ullumikkullu ilisimasagut aamma qanorlu alloriarnissarput tamakkiinerusumik tunngavilik pitsaanerpaamillu tunngavilik tunniunneqarluni. Paasissutissat massakkut pigilikkagut ullumikkut oqaatigisariaqarparput imak tunngaveqarmata tuniluunneq taanna aqunneqarsinnaasumik sumiiffimmi ataatimi taakani sanaartortut akornanni inissisimavoq. Taamaalillunilu aqunneqarsinnaasumik tuniluunneq inissisimammat tunillatsaaliuinermut massakkut alloriarsimanigut iluatsilluartutut isikkoqartut. Suliffeqarfiup mittarfimmi sanaartortut taakkua pineqartut massakkut suliaq taamatullu aamma killiffeqarneq soorunami ilungersunartutut tigummivaat aammalu inuiaqatigiinni akisussaaffeqarnertik nalunagu. Taakanilu aamma sukaterinerit assigiinngitsut atuutilersillugillu suliaqarput, taamaalillutik tuniluunnerup aamma taakani ingerlaalinnginnissaa qulakkeerniarlugu. Taamaammat massakkut nalunaarutigisinnaavarput tallimanngormat sukaterinerit atuutilersut unnugu unnuaqeqqanut atuukkunnaasammata. Taamaalillutalu tallimanngormaminngaanniit atuutilersimasut maanna atorunnaarsinnerisigut innuttaasut Nuup avataanut angalaqqissinnaapput, neriniartarfinnut neriartoqqissinnaanngorput, timigissartarfinnut timersortarfinnut timersoriaqqissinnaanngorput, kulturimut aaqqissuussinermut assigisaanullu peqataasinnaanerat aamma ammaqqinneqarpoq. Taamaalillunilu aamma assersuutigalugu Nuummi bussit ingerlaartut iluanni issiaviit kisimik ulikkaaraangata ilaasoqarsinnaajunnaarnerannut tunngasut atorunnaarput. Taamaalilluni aamma qanermut assiaquteqannginnissaq taanna aamma ilanngullugu aamma atorunnaarsinneqarluni. Kisianni taamaakkaluarpalluunniit Naalakkersuisuninngaanniit suli kaammattuutigerusupparput, aamma nalunngilara nakorsaaneqarfiup kaammattuutigerusukkaa. Tuniluunneq qaqugukkulluunniit takkuteqqeratarsinnaasoq maanna uppernarsigatsigu. Tamatta mianersornissatsinnik eqqaasinneqaqqinnerput, akisussaaffeqarnerpullu inuttut ataasiakkaatut inuiaqatigiit tamarmiusut peqqissusaanik qulakkeerinninnissaq eqqarsaatigalugu suliassaqaratta. Taamaammat kaammattuutigerusupparput sakkortuumik naak qasukkaaqittoqaraluartoq malitassat ilikkarsimasagut ukiup uuma coronap takkussimalerneraninngaanniit ullumikkumut malinnissaanut qulakkeerinninniaqataasagatta. Aammalu arlaatigut nualluumik ersiutinik assigiinngitsunik peqajallattoqassagaluarpalluunniit kaammattuutigigatsigu sakkortuumik piaarnerpaamik misissorneqarnissaq qulakkeerneqassammat aammalu inuit akornannut akulerunnaveersaarnissaq suliarineqartariaqassammat. Tassanngaanniit taamaalilluta sungiussimasagut, nalunngisagut, massakkut corona atuutilerneraninngaanniit aamma suli malillugit illersorluta immitsinnut inuiaqatigiinni coronap siammatsaaliornissaa qulakkeersinnaaniassagatsigu. Tassa naatsumik oqaatigalugu killilersuinerit tallimanngormat atuutilersinneqartut unnuaru unnuaqeqqaninngaanniit atuukkunnaasapput, taakkunannga tunngaveqarpoq massakkut ilisimalikkagut imaammata tuniluunneq aqunneqarsinnaasumik inissimasoq inuiaqatigiit akornanniinnani sanaartorfimmi taakani sulisut aammalu taakani najugaqarfiani tuniluunneq inissisimasoq. Taakkualu aallaavigalugit ammaaseqqissinnaaneq massakkut alloriarfigigatsigu sulili eqqaamaqqullugu malitassagut malисsagatsigit taamaalillutalu aamma tunillatsaaliuineq taamatut qulakkeerinneqataaffigalugu. Innuttaasut tamassi qujanarujussuaq akisussaaffimmi maani Nuummi tiguseqataagassi, aamma sineriammi taamatut ilissi akisussaaffimmi tiguseqataagassi. Coronap maani tuniluutileratarsimasinnaanerani ernumassutigut tamaavimmik suleqatigiinnitsigut pisortat innuttaasullu ataasiakkaartut kivitsineratigut pinngitsoortinneqarmata. Taamatut qujariarlunga kiistamut ikaarsaassuugut, kiistallu aamma massakkut akiuussutissamik kapuuinermut killiffiit aammalu qanoq pilersaaruteqartoqarnera saqqummiutissavaat. Kiista takanna. Múte, qujanaq. Nuummi pisut aallaavigalugit akiuussutissamik kapuuinissap pilersaarut allanngorpoq. Tassalu Nuummi 50 sinnerlugit ukiullit aqagumiik kapitinnissaa aallartinneqassaaq. Taamatullu Ilulissani pilersaarutit naammassineqarput Nittartakkamilu corona.nunna.gl-imi ullulerneqarsimasut takuneqarsinnaallutik. Nuummi 50 plus sinnerlugu ukiullit kapitissapput, taava Ilulissani illoqarfittaani aamma 50 plus sinnerlugu ukiullit kapitissapput. Aqagu nunaqarfinni, Ilulissat nunaqarfiini Saqqaq Qeqertani Oqaatsunilu kapuinerit aallartissapput, tassanilu 18-iniit ukiullit kapitillutik neqeroorfigineqassapput. Juunip aappaani Ilulissani 50-init ukiullit kapuinerit aallartissapput, ullaakkut arfineq-pingasut qeqqaniit Sermermiuni arfineq tungaanut. Taava juunip pingajuani Ilimanami 18-init ukiullit kapitissapput. Kaammattuutigissavara neqeroorutit taanna atorluarlugu kapitikkiartussasusi toqqissisaaqataasussaammat aammalu peqqissutsimik illersuutaasussaammat. Eqqaasitsissutigilaassavara aamma kapitikkiartorneq nakorsiarnertut, nalinginnaasumik nakorsiarnertut isigineqassammat. Ilisimatitsissutigilaarpara taanna. Taamatut naatsumik ilisimatitsissutigilaarpunga. Aap, tassa pingaarutilittut taanna apuukkusupparput, tassa sulinermik ilanngaanneqannginnissat aamma taanna qulakkeerinneqataasussaammat nakorsiartup imaluunniit kapitikkiartortup nakorsiarnertullu naleqarneratut sulisitsisuminnik aamma isigineqarnissaanut pisinnaatitaaffeqarnera taanna Kistap apuuppaa. Taamaalilluni innuttaasut amerlanerpaarpaat sulinerup nalaani akiuussissamik kapuisoqarnera ingerlassagaluarpalluunniit periarfissaqarsinnaaniassammata. Paneeraq aamma malitassat assigiinngitsut taakkua eqqaasitsissutigeqqilaarlugit aamma apuutilaassavaat. Paneeraq takanna. Qujanaq. Massakkut akiuussutissat ingerlaleruttornerini suli eqqaamasariaqarparput akiuussutissamik kapitereeraluarluta tunillatsissimagutta qanitatsinnut tunillaaqitarsinnaagatta. Taanna risiko mikisuararsuuvoq kisianni suli tassaniikkallarpoq. Innuttaasullu 18-iliinneqanngitsut, naartusut, milutsitsisullu akiuussutissamik illersuutissaminnik suli kapineqarsinnaanngimmata pingaaruteqarpoq tamatta eqqaamassallugu tunillatsaaliuinermi siunnersuutit malinneqarnissaat. Taamaalilluta akiuussutissamik kapitereeraluarluta suli immitsinnut qanillivallaarnaveersaassaagut, eqitaarnaveersaassaagut, assammiinaveersaassaagut. Ikusitsinnut quersorlutalu tangajortassaagut, taavalu napparsimagutta angerlarsimaannassaagut, peqqinnissaqarfimmullu saaffiginnilluta misissortinnissarput qulakkeerniarlugu. Amerlasuut akiuussutissamik kapitereeriarpata taanna aarlerinartorsiorneq minneruleraluttuinnassaaq, taamaalillunilu immaqa inuuneq massakkut immaqa puiukanniarput uterfigiartorsinnaassavarput, kisianni suli amerlasuut akiuussutissamik kapineqannginnerini pingaarluinnaqqissaarpoq qanitatta illersorneqarnissaat. Paneeraq qujanaq. Tassa naalisaqqillugu malitassagut suli malissavagut, immitsinnut paarissuugut, inuttut ataasiakkaatut immitsinnut paarinerput inuiaqatigiinni aamma akisussaaffimmik kivitseqataaneruvoq. Aammalu akiuussutissamik kapitinnissamut tamassinnut kaammattuutigisarput taanna utikuluunneqartutut misigineqaraluarpalluunniit suli kaammattuutigeqqipparput, taamaalilluta inuiaqatigiinni tunillatsaaliuinissamut qulakkeerinneqatigiinnissarput tassuuna aqqutissiuuniassagatsigu. Aammalu taamatut oqaatigeqqeriarlugu tuniluunneq maani Nuummi sapaatip akunnerata siuliata naanerani ernumanermik tamatsinni pilersitsisoq aqunneqarsinnaasutut isikkulimmik inissimalernera aallaavigalugu ammaaqinneq Nuummi unnuaruminngaanniit atuutilissooq. Tusagassiortunut ikaarsaassuugut, tassa siullermik Jensina. Aap, qujanaq, qujanarlu paasissutissiinissinnut qiimmaallannaqisumut. Angallanneq Danmarkip nunatta akornanni tassa massakkut ferie aallartittussanngorpoq. qanittuararsuanngorpoq, pilersaarusiorratilereerpoq inuit qanoq iliornissaminnut. Nalinginnaasuussava imaluunniit siusippallaarpa angallannermut tunngatillugu qanoq takorluugaqarnersoq oqaluttuarissallugu? Nunatta Danmarkillu akornanni. Tassa massakkut nalunaarutit atuuttut ammaajartuaarnermillu aamma alloriarfioreersimasut taakkua tunngaviupput. Aamma ulluni tulliuttuni nalunaartoqarnissaa immikkut uuma avataatigut naatsorsuutigineqassooq. Tassa ammaajartuaarneq imaattoq paasisariaqarpoq siusinnerusukkut pisortat aalajangersartarnikuuaat kikkut angalasinnaanersut sukaterisimanerup nalaani. Kisiannili aamma siorna piffissap taamaalinerani aamma ammaajartuaarneq taanna ikaarsaarfiginikuuarput. Taannalu alloriarfioreernikuuvoq siusinnerusukkut, taannalu tunngavigalugu tassa massakkut sapaatip akunnerani uani imaluunniit qaammatip uani aggersup iluani nutaanik qanoq alloriartoqarnissaa taanna immikkut nalunaarutigineqassaaq. Uani pingaarnerpaajutipparput alloriarnerit pisariaqartut tigusariaqakkagut aammalu alloriarfigisimasatta qanoq ingerlariaqqinnissaat apuutissallugu, tassanngaanniillu suliassat tulliuttut aamma aallartinneqarsinnaanngussapput. Tassa massakkut ilisimasarput tassaavoq nunatsinni tikinniaraanni aamma ammaajartuaarneq ingerlagaluarpalluunniit tunngaviit tassaammata 72 tiimit sivisunerpaamik iluanni aallartinnani misissortereertariaqarmat nunatsinnullu tikikkaanni ullut tallimat taakkua iluanni karantænereersimagaanni misissortereeraanni akuleruttoqarsinnaammat. Kisiannili aamma alloriarnerup alla ilagivaa akiuussutissamik tunineqareersimasut naammassereersimasullu taakkua. Taakkua ulloq ataaseq mattusimareernerup kingorna inuiaqatigiinni akulerussinnaaneranut periarfissaq aamma ammaaneqartussaammat aqaguminngaanniit, tassa juunip aallaqqaataaninngaanniit. Tassalu taakkununnga tunngasut itinerusumik immikkut sammineqarlutik nalunaarutigineqarumaarput, massakkut ukua pingaarnertut apuukkallarpagut. Jensine, ilassutisseqarputit. Aap, qujanaq. Tassa imaappoq aamma kommunimi, kommunimut massakkummi apersortittut allallu nalliuttorsiornerit pileruttormata, akimmiffeqaratik Nuummukarsinnaapput Nuumminngaanniillu aallaqqissinnaallugit. Tassa pilersaarutigisatik allanngortipallassimanngikkunikkit weekendimi atuineq ingerlatiinnarsinnaassavaat. Taamatut paasisariaqarpoq. Aap, taama paasisariaqarpoq. Tassa sukaterinerit tallimanngormat ilaatigut Nuummiit aallaqqusiunnaarnermi imallit. Aammalu sapinngisaq tamaat atorlugu pisariaqanngitsumik Nuummukartariaqannginnermik oqariartuuteqarnerit taakkua tamarmik atorunnaarput. Aamma Nuup iluani neriniartarfinnut neriartorsinnaanerit assigisaallu, timersortarfinnut timersoriarsinnaanerit, timigissartarfinnukarsinnaanerit, kulturikkullu aaqqissuussinerit assigisaallu aamma pisinnaanngoqqissapput tassa unnuap qeqqata kingornaninngaanniit. Taamaalilluta pissutsit sungiukkiartoqqilersimasagut nalinginnaanerusut taakkua taamaalillutik uteqqissapput. Taava nunap iluani angallassinnaaneq Nuumminngaanniit pingaartumik aallarsinnaanngoqqinneq aallaavigalugu killilersuinerit oqarluaannavittoqarsinnaavoq piivillutik piissapput massakkut eqquteqqinneqarsimagaluartut tallimanngormamiit unnuap qeqqata unnuup tungaanut. Vaccinepassi atuutilissooq nunatsinni aamma. Illoqarfiit akunnitsinni angalasinnaanerput taanna periarfissaavoq. Nunatta avataanut, nunatsinnullu angalasinnaanermut inuit aalajangersimasut angalasinnaanerannik killiliisimaneq ammaajartuaarnermut taanna aallaaviuvoq suli. Aamma ammavilluni suna tamarmi ammarneqanngilaq suli. Aqutamik ammariartuaarneq ingerlanneqartussaammat pingaartumillu akiuussutissamik kapuuinerit taakkua aallaavigisaanik, taakkualu inernerisa aallaavigisaanik ammaavittoqarsinnaanera aatsaat periarfissaalissaaq. Coronapasserpiaq una Qallunaat Nunaanni EU-milu ilisimaneqartup aallaavigisaanik kapuuisinnaaneq imaluunniit peqarsinnaanermut tunngasoq taanna naalakkersuinikkut suliarineqarpoq. Kisiannili aamma siusinnerusukkut oqaatigineqareersutulli. Taassuma aporfigisinnaasaa massakkut piiarneqarniarsaripput. Tassaniimmata ilaatigut nunani allani, nunami allaminngaanniit nunami allamut, inuit normuisa paasissutissallu inunnut tunngasut, nunami allamut nuunneqarlutik inissinnissaannut inatsisitigut pituttorsimaffigut assigiinngitsut qulaaqqaarneqarluarlutik inissinnissaat. Massakkulli innuttaasut kapitissimagunik uppernarsaammik pissarsisarput, taannalu aamma aallaavigalugu atorneqarsinnaanera kaammattuutigerusunnarpoq nunatta avataanut pingaartumik kapitereersimalluni angalagaanni aammalu nunatsinnut angalaniartut ukua kapitereersimanermut aamma uppernarsaateqarnerminnik takutitseqqaarsimallutik aatsaat aamma ullut tallimat mattusimaqqaarnatik ulloq ataaseq mattusimareerlutik misissorneqareerunik tunillatsissimanngikkunillu anillassinnaaneranut tunngaveqartut. Merete, takanna. Tak. Et lille spørger om. Fordi jeg kunne godt tænke mig at vide, i forhold til det der vaccinepas, hvis man er vaccineret, og at vi skal have Tassa oqarputit, inuit vaccineerertissimappata killilersuutit peerneqarsinnaasut. Tassa qanoq sumut killippisi tamatumani, akissutisinnginnama? Aap, tassa naatsumik oqaatigalugu suli tassunga naammassinninnissamik suliamik qanoruna, suliaq naammassinissaanut killinngilagut. Suli suliassaqarpoq, uani oqaatigisattut inunnut paasissutissat mianersuunneqartartut nunamiit nunamut allamut, paasissutissanik taamatut paarlaaseqatigiinnermut ingerlatsisoqassappat mianersuunneqartussat. Taakkua mianersuunneqartariaqarmata qanoq inatsisitigut illersorneqarsinnaasumik coronapassip nunatsinni atuutilissagaluarpat qulakkeerneqarnissaannut tunngasortai suliarineqarlutik misissorneqarput. Oqaatigisinnaanngilarput suli aqaguagu imaluunniit qaquguugaluarnersut taakkua iluatsissinnaanersut, kisiannili sapinngisannguarput tamaat atorlugu taanna qulakkeerniarsarivarput, taamaaliornikkut innuttaasut aamma inuussutissarsiornikkut pingaartumik ingerlatallit nunanut amerlanerusunut angalasinnaanerminni aamma qulakkeerinnissinnaasumik peqarsinnaanera tassuuna qulakkeerneqarsinnaammat. Ammaanermut tunngatillugu Danmarkimut. Taavalu Danmarkimiit tikissinnaanermut ammaaneq. Taava tassa sapaatip akunnerani 600 tikissinnaatitaalernikuupput nalunaarutikkut nutaakkut. Tassamut sapaatip akunnerani uani Naalakkersuisut nalunaassamaartut Akersumi sapaatip akunnerani qassit tikittalersinnaanissaat nalunaarumasusi tusarparput. Qassiussanersoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa oqaatigereerikkattut immikkut taakkua nalilersuinerit aallaavigalugit tiguneqarumaarmata immikkut nalunaarutigiumaarpagut. Massakkumut ammaajartuaarnermut nalilersuinerit aallaavigalugit killiffiusoq tassaavoq inuit 600 nunatsinni tikissinnaammata. Taamaalilluni alloriarnerup tullianut illersorneqarsinnaasumik tigusinnaaneq taanna nalilersuutaasussaavoq. Soorunami aamma piffissami kingullermi pisut assigisaalu aamma nalilersuutaajumaarput. Taamaattorli takusinnaavarput nunatsinnut tikinniarnermi malitassat suliarisimasagut qanoruna pitsaasumik tunngavississimammatigut nunatsinnut tuniluunnerup siammatsaaliornissaanut. Taakkualu suli qanoq qasukkartiginissaannut tunngasumik suliaqanngilagut, taamaallaat qassit nunatsinni tikissinnaanerisa amerlatsissinnaanerannut tunngasunik periarfissanik taakkuninnga amerliliisoqarsinnaanerannut periarfissaqarpoq. Taamaattorli oqareernittut ullumikkut taakkua avammut nalunaarutigissanngilagut, ulluni tulliuttuni ersarinnerusumik nalunaartoqarsinnaanera naatsorsuutigineqassaaq. Må jeg stille et enkelt spørgsmål til dig? Paneeraq aperilaarlakkit akiuussutissanut tunngatillugu. Tassa 50 sinnerlugit ukiullit akiuussusersorneqarput, naammattunillu peqartusi. Tassa massakkut 32.000 tigusaqarnikuusimavugut, kapisinernut 32.000-inut, taavalu 30.000 atoreersimallutik. Aamma takunnissinnaanerput malillugu inuit 4.000 sinnerlugit, 50 sinnerlugit ukioqarput. Akiuussutissanik naammattunik suli peqarpisi imaluunniit qanoq isikkoqarpa tamanna? Ja. Ukua 32.000 akiuussutissat tikisinneqarnikut taakkunani ilaapput Nuummi innuttaasut 50-ileereersut. Massakkut kiseqqissaarneqaleruttorpoq qanoq ingerlariaqqissinnaanerput illoqarfinni tikittariaannarni annerni allani taavalu aamma inuusunnerusuni akiuussutissamik kapuisarnerit qanoq ingerlasinnaanerit qanorlu sukkatigisumik aallartinneqarsinnaaneri. Tamakkua pilersaarusiat piareeriarpata nalunaarutigineqarumaarput corona.nu.gl atorlugu. Aap, tassa Paneeqap oqaatigisaa ippassaani aamma katersortitsigatta inuit qassit qaqugu qanorlu 50-illu ataallugu ukiullit qaqugu pisinnaanngussappat. Taakkua apeqqutaasorujussuummata aamma oqaatigereerikatsitut. Qallunaat Nunaanninngaanniit massakkut pissarsiarisartakkagut akiuussutissat qanoq amerlatigisut nunatsinnut anngunnerisa aallaavigisaanik pilersaarutigut tamarmik tulluusartuartariaqartarmata. Taannalu aallaavigalugu nunatsinni akiuussutissanik kapuuinerup pilersaarusiornera ingerlanneqarmat. Taamaammat qaqugorpiaq 50 ataallugu ukiullit akiuussutissamik kapineqarnissaanut oqariartortoqarsinnaanerani pilersaarutit naammassivinneqarnissaat utaqqimaartariaqarpoq. Aamma nalunaarsinnaannginnatta ulloq taanna kapitissasut, kapitinnissaanullu aamma akiuussutissanik pissarsiagut immaqa qulakkiivissorsimanagit. Qulakkiivissorsimallugu aatsaat tamakkua tamarmik naammassineqartariaqarmata taamatut inissisimasoqarpoq. Aamma nalunngilarput innuttaasut ilisimarusukkaluaraat qaqugorpiaq kapitinnissaminnik periarfissaqarnerlutik. Kisiannili tassa ullut taamaattoq atorpagut, naatsorsoruminaasinnaasut ullut atorpagut, ullumikkut assersuutigalugu Qallunaat Nunaanniinnaq aamma nutaamik nalunaartoqaqqippoq, akiuussutissamik kapuuinerisa piffissalersuineranni aamma kinguaassiortoqartariaqartoq, akiuussutissat pissarsiarineqarsinnaasut amerlassusaasa aallaavigisaanik. Nunatsinnili pilersaarutit uagut massakkut atoqallakkagut taakkua ajunngitsumik aammalu pilersaarutit malillugit tunngaveqarallarput allannguuteqanngikkallarlutillu. Tassa oqareersimanerput aggustip naanerani septemberillu aallartissimalernerani naammassisimanissaanik neqeroornerit tamanut innuttaasunut pisimassasoq. Naaja. Naaja, Møller KNR. Apeqqutigerusullugu una uani matusigaluarnermi Nuummi, Nuumminngaanniit aallartussaagaluit mattussaasut Air Greenland, Arctic Umiaq Line malillugu 400 missaanniipput. Taakkua ikiorserneqarnissaat qanoq ikiorserneqarsimappat? Aamma soorlu killilersueriasaarneq taamatut weekendimi pisoq. Sukkavallaartumik killilersuisoqarsimava? Oqaatigisariaqarparput sukkavallaartumik iliortoqanngimmat, kisiannili pisariaqartumik iliuuseqartoqarmat. Innuttaasut akornanni tuniluunneq ilisimanngisatsinnik sumi aallaaveqarnersoq aallartimmat, taannalu nunatsinni misigisimanngilarput ilisimanagu suminngaanniit aallaaveqaqqissaartumik tuniluuttoqarneranik. Siusinnerusukkut misigisimavarput soorunami ataasiarlugu. Tassanili qanoruna misissueqqinnermik paasineqarluni tunillatsittoqarsimanngitsoq. Uanili tunillatsivissortoqarsimasoq ilisimalersimavarput nalullutigulu suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Taamaammat pipallatamik iliuuseqartoqanngilaq, illersuinissaq inuiaqatigiinni tamanut akisussaafik uagutsinniit kivittariaqagarput suliarineqarpoq. Aammalu piffissap sapaatip akunnerata naalernerani aammalu sisamanngormat unnukkut ilisimalersimanerit taakkua tamarmik nalaatornikkut tamarmik ataatsikkut pipput, nualluut qaqugukkulluunniit takkussinnaasarmat. Taamaammallu iliuuserisariaqarsimasatta massakkut sukkasuumik pinasuartumillu iliornerup aallaavigisaanik tuniluuttoqarsimasinnaaneranut imaluunniit tunillaasuutoqarsinnaaneranut pinngitsoortitsineq pinaveersaartitsinerlu tunngavissinneqarluarpasippoq aqutamillu tuniluunneq taakani sanaartorfiusup iluani taamaallaat inissisimasutut isikkoqalerluni. Taannalu aallaavigalugu innuttaasut Nuummi amerlasoorparujorujussuusut aamma nalinginnaanerusumik ullunik atugaqaqqissinnaalernerat inuussutissarsiortullu aamma aningaasarsiornermikkut kalluarneqarunnaarnissaannut aamma alloriaqqinnerit sukkanerpaamik taamaalilluni pisinnaanngorput. Taamaammat una piffissami sivikitsumi misissuinerit ingerlaneranni ulluni amerlanaarpallaarnagit naliliiffigisinnaassatsinnut sukaterigallarsimasugut. Massakkullu takusinnaasagut paasissutissat pigisagut aallaavigalugit ammaaqqissinnaanera periarfissanngortoq. Naak suli tunillatsittoqarsinnaaneranik eqqaasinneqaraluartugut aammalu mianersortariaqarnitsinni eqqaasinneqaraluartugut. Ukua apeqqutivit aallartinneraniittut angalasussat taakkua angalanissaannut pilersaarusiornerit angalatitseqatigiiffiit taakkuninnga qulakkeerinnittussat suliaralugu naammassisussaavaat, taannalu tassani inissisimavoq. Akiuussutissanik kapuinermut tunngatillugu apeqquteqarniarpunga. Soorlu maannakkut soorlu Nuummi pisoqarpoq, Nuummi coronavirusertoqarpoq, akiuussusersuinissaq Nuummi pipallattumik aamma pilersaarusiorneqarpoq. Kisianni nalunngilarput aamma illoqarfinni allani, nunaqarfinni allani kapuisoqaraangat ernumallutik kapitinngitsoortut arlaqartarput, soorlu Kangerlussuarmi aamma taama pisoqarnera oqaluttuarinikuuarput. Soorlu inuit naapittarfianni immaqa taagutsigu ersisaarinerit aammalu soorlu imatut pisoqarpoq, kapuinermi kingunerluuteqarpugut, taamaattunik amerlasoorpassuarnik siaruarterisoqarpoq. Maannakkumut kapitinnikkut nunatsinni kingunerluuteqarpat? Aamma ersisariaqaramik inuit kapitinnissamut akiuussutissamik. Nassuiaatikkusukkaluarlusi una immaqa paneeqqamik tulluarneruvoq taanna apeqqut. Akiuussusersuinermi malunnarami innuttaasut tamakku apeqqusersorneranni ersertartut. Ja. Apeqqutinik qujanaq, pingaaruteqartorujussuuvoq taassuma ersarissarnissaa. Upernaaq immaqa uku avinngarusimanernut kapuinerput aallarteruttortoq AstraZenecaminngaanniit akiuussutissaq paasineqarpoq, milittoortitsisinnaasoq aanaartoortitsisinnaasorlu. Taamaattumillu immaqa inuit amerlasuut ersilerput isumaqarlutik taanna akiuussutissaq atorneqartoq. Kisianni nunatsinni taanna atorneqarnikuunngisaannarpoq. Nunatsinni akiuussutissat atorneqartut teknologi allarujussuaq atorlugu sanaajupput. Taavalu akukillutik taamaalillutillu bivirkningeqarpallaarnatik. Uku akiuussutissamik kapineqarnikut amerlanerpaartaasa malugineq ajorpaat kapineqarsimanertik. Ilaasa malugisarpaat kapineqarfimminni anniarneq. Taannalu ingerlaannanngajak qaangiuteqqittarpoq ullut ataatsip marluk ingerlaneranni. Inuit ilaat kissarneqalersarput, merianngulersarput, inuummarluttarput, kisianni aamma ullut ataatsip marluk ingerlaneranni qaangiuttumik. Taakkua malunniutit tassaapput timip nammineq illersuutaata qisuariarnera ulorianaateqanngitsoq. Maluginngikkaluaraanni aamma kisianni isumaqarpoq timip nammineq illersuutaata qisuariaatigaa taamaalilluni coronavirusimik tunillatsissimassagaluaraanni timip ilisaripallassagaa taamaalillunilu virusi amerliartunnginnermini unitsinneqassalluni peruluutaajumaarnanilu. Taamaattumik assorujussuaq uggornarpoq inuit immaqa eqqarsaqqaarnatik taamatut siaruarterisarneri inuup allap inuunernik immaqaluunniit perulunnissaanik kinguneqarsinnaammat. Qujanaq. Eqqaasitsissutigilaassavarput aamma kapitinnermi kinguneri inummiit inummut assigiinngitsupilussuusut. Taavalu ernumagaanni oqaloqateqarsinnaaneq aamma kaammattuutigerusuppara kapitereersimasut misigisaminnik oqaluttuarusuttupilussuupput. Nammineq ernumassuteqaraanni attavigalugit oqaloqatigineqarsinnaapput. Aamma corona hotlinemi aamma sianerluni oqaloqateqarsinnaapput ernumassutit taakkua eqqartorlugit. Kaammattuut. Una arfininngormaasoraara tusagassiortunut katersortitsinissinni oqaatigigassiuk, ja, tassa coronavirusertoqalerpoq Nuummi arfiniliupput. Apeqqutigineqarpoq coronavirus sorliua. Taava oqaatigivat aamma nutserinermi qallunaatuunngortinneqarnerani paatsoorneqalaarunarami. Oqarputit 100-ugaangata Danmarkimit tunillatsittut 99-it tuluit nunaanninngaanniit coronavirus varianti pisaraat. Maanngaanneersut maani tunillatsittut coronavirusimik sorliunersoq paasivisiuk? Ukua taakkuninnga misissuinerit ullorpassuit ingerlaneranni aatsaat paasineqarsinnaasarput. Suli paasinngilarput ukua tunillatsittut kingulliit coronavirusip sorlermik atuinersut. Kisianni ukua siulii ila qanganngorpoq immaqa upernaaq kingulleq. Taakkua immaqa nalinginnaasumik coronavirusimik tunillatsissimasutut nalilerneqarsinnaapput. Kisianni ilimagissavarput una coronavirus Tuluit Nunaanninngaanneersoq immaqa siullermeerluta Kalaallit Nunaanni nassaarinneqartussaassasoq massakkut. Aap, qujanaq. Tassa taanna akiuussutissamik kapuinissaq uanga tassami inuttut qilanaartupilussuuvunga kapineqarnissanut toqqissisimaniassagama aamma alla peqqissusissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni Amerikamiunut akiuussutissat nunatsinni pigisagut naammanngimmata naammannissaa siunertaralugu oqaloqatiginninnersi noqqaassuteqavinnermik pisortatigoortumik saaffiginnissutigissavisiuk ikioqqullusi? Tassa pisariaqartutut alloriarfittut tigussavarput, kisiannili aamma isiginiagassagut assigiinngitsuupput. Amerikamiut massakkut akiuussutissani taakkuninnga tunioraaniarnerminni COVEX-imik taaneqartartumi suleqatigiit iluannut agguaanissaminnik siullertut alloriassamaarlutik oqariartuuteqarnikuupput. Taamaammat nunanut allanut naalakkersuisup massakkut suliatut apuutereernikuugatsigu tikeraartoqarnitsinni Amerikamiut nunanut allanut naalakkersuisuaninngaanniit malitseqartumik aamma taassuminnga suliaqarluni piareersaasiortoq nalunngilara. Taamaammat qulakkeerinninnissarput tassuuna sukkanerusumik taamatut pissarsisinnaagutta taanna aqqutigisinnaanera aallaavigisinnaaniassagatsigu. Aammalu akiuussutissat nunatsinni sorliit atornerini aamma ilisimatitsineq. Taakkununnga apuunneqareernikuummat siusinnerusukkulli. Taamaalilluta qanoq taakkua periarfissanik uagutsinnut tunniussinnaanersut takujumaarparput. Oqaatigeqqillarali aamma aallaqqaataanilu oqaatigineratulli. Apuussinikuuvugut kissaateqarluta aammalu neriorsoqqissaarneqarnikuunngilagut. Taassumali kissaatitta malitseqartinnissaa suliariumaarparput. Taamaalilluta Qallunaat Nunaanninngaanniit akiuussutissanik 100 Qallunaat Nunaat imaluunniit kunngeqarfik Danmark pissarsigaangat ataatsimik pissarsisarnitsinninngaanniit amerlanerusunik aamma avataatigut ujartuisinnaanitsinnik periarfissaq tassuuna atorniassallugu. Takussavarput qanoq akissutissanik aammalu periarfissanik peqassanersugut. I forhold til de her Tassa inuit mattusimataasut suliffeqarfimmi tassani. Qaqugu taakkua misiligummik tigusiffigineqaqqissappat mattusimajunnaarlutillu sulileqqillutik nalinginnaasumik inuiaqatigiinnullu akulerullutik. Tallimat pilersaarutaavoq tallimanngorpat misissorteqqinnissaat. Akissutaallu taassuma aallaavigalugu qanoq iliortoqassanersoq paasitinneqarumaarput. Og så et spørgsmål sådan på lidt længere sigt i forhold til, Tassa ungasinnerulaa isigalugu Danmarkimi misiligummik tigusiffigitinnikkut eqqarsaatigalugit. Danmarkimi qassit akiuussuserneqassappat mattussuiunnaarnissatsinni ulluni tallimanut angussagutsigu qassit Danmarkimi misiligummik tigusiffigineqareersimassappat akiuussuserneqarlutillu. Qujan. Tassa alloriarfissat taakkua nalilersorneqartuarput aamma tuniluunneq Qallunaat Nunaanni nunanili aamma allanut ammassagutta taakkunani soorlu Islandimi aqqummut aamma nunatsinni nalinginnaasumik ingerlasoqartarpoq. Nunani taakkunani tuniluunnera qanoq annertutiginerata aallaavigisaanik nalilersuiuarpugut qassit tikissinnaanerit aamma qanoq ammavissinnaanitsinnut alloriartoqarsinnaaneranik. Kisiannili pingaarnerpaarpaaq nunatsinni tunngavissarput tassaavoq nunatsinni innuttaasut amerlanerpaat akiuussutissamik peqalereersimaneraninngaanniit ammaavinneq aatsaat tigusinnaagatsigu, alloriarfigisinnaagatsigu. Uagut nunatsinni inuiaqatigiit akornanni tuniluunneq ingerlaarnikuunngimmat nunanut allanut sanilliulluta. Uanilu sapaatip akunnerata naanerani tuniluunneq maanga qanoq ililluni angunnikuusoq suli ilisimaqqissaanngisarput aallaavigalugu tuniluuttoqarnikuunerata aamma ersiutai tassaammata mianersortariaqartuusoq suli. Inuiaqatigiinnilu akiuussutissamik kapitissimasut amerlanerpaat qulakkeeqqaarlugit aatsaat ammavissinnaaneq aallaqqaataaniilli Naalakkersuisut oqariartuutigisimasartik taanna attappaat. Taavalu Qallunaat Nunaanninngaanniit maanga tikittussat, nunanut allaninngaanniit tikittussat, aammalu taakkua kapitereersimallutik akiuussutissamik peqalereersimallutik nunatsinni pisinnaanerannut alloriarfiusinnaasut taakkua nalilersorneqartuartussaapput. Kisiannili Jensinamut apeqqutaanut, Jensina Agunarp apeqqutaanut akissuteqarnermut ilaanni aamma tikippara akiuussutissamik kapitereersimagaanni ulluni ikinnerusunik massakkut angerlarsimaqqaarluta, tassa ulloq ataaseq angerlarsimareeraanni aqaguani ima misissortereeraanni akulerussinnaaneq periarfissaalertussaavoq coronavirusimik negativitut misissortissimaneq inerneqarsimassappat. Taamaalilluni eqaanerusumik tassuuna alloriarfissagut tigujartuaarpagut. Kisianni tassa pingaarnerpaaq innuttaasut Kalaallit Nunaanni taakkua akiuussutissamik amerlanerpaat peqalernissaat taassuma kingorna ammaasinnaaneq sungiusimanerusarput aqutamillu ingerlatsinitta ammariartuaarnera aatsaat alloriarfigisinnaavarput. Taanna innuttaasut pillugit iliuusaavoq, innuttaasut akisussaaffigigatsigu tuniluutumi uuminnga annertoorujussuarmik eqqugaanerlorujussuannginnissaat. Naaja, naggataaq. Okay. Eqqarsaatigalugu uani soorlu oqaatigivat ukua tuniluutinnginnissaat pillugu, soorlu kapitinnikut ulloq ataasiinnaq karantænertartussaasut. Uanimi tuniluunnissamut taakku inkubationstidimik taasartagaat, taakku eqqarsaatigineqanngillat tassani. Aamma eqqarsaatigalugu unaana aamma apeqqutigerusullugu katersuussinnaanermut ila, killilersuutit taakkua pigerikkagut soorlu aaqqissuussinissamut timersornermik illoqarfigisami, illoqarfimmi tassani aaqqissuussiffissami coronartoqalerpat. Taavalu tassani ullut 30 taanna qaangiukkaangat aatsaat aaqqissuussisinnaanissaq atuutinnginnami uani coronartoqalernerani, taava isumaqarpat timersornermik aaqqissuussat Nuummi unittut ullut 30? Oqaatigineqareersutut sukaterinerit massakkut atuutilersissimasagut tassa atorunnaarallarput. Takusinnaagatsigit imaluunniit atorunnaarsinneqarput unnuaru unnuap qeqqaninngaanniit takusinnaagatsigu tuniluuneq massakkut aqunneqartumik inissimasoq. Taamaalilluni sakkut assigiinngitsut pigereerikkagut nalunaarutit aqqutigalugit tassuuna aamma qulakkeerinneqataasussaanikuupput sumiiffimmiit sumiiffimmut imaluunniit kommunimiit kommunimut inuit katerillutik ataatsimoorsinnaaneranik tunngasunut illersuutissat taakkua qulakkeerniarlugit. Taamaammat massakkut alloriarfigisarput tassaavoq nalinginnaasumik sungiusimasagut taakkua ikaarsaarfigineqaqqissammata. Aammalu tallimanngormaminngaanniit atuutilersitagut imaluunniit sisamanngormat unnukkuminngaanniit alloriarfiit siulliit atuutilertut taakkua ullumikkut unnuap qeqqaninngaanniit taakkua peeqqissammata. Taava aapparisaa una Paneeqap akilluarsinnaanerussavaa kisiannili massakkut misissuisimanera imaluunniit naliliinera aallaavigalugit ulloq ataaseq kapitereersimasut akiuussutissamillu pissarsereersimasut nunatsinneereeriarlutik misissortereerunik akulerussinnaanerannik tunngasumik periarfissaq ammarneqarpoq, peqqissutsikkut nalilersuineq aammalu ilisimaneqalersimasut qaammatilluunniit ataatsip matuma siornaninngaanniit nutarternikuummata. Taamaalillunilu, qanoruna, akiuussutissamik pissarsereersimatilluni tuniluuttoqaqqissinnaanerani imaluunniit tunillaaqissinnaanermut periarfissaqarnerup annikitsumiisimaneranik nalilersuinermut aallaaveqarmata. Paneeqalli nakorsatut aammalu peqqinnissamik ilisimasaqarnerusutut uanninngaanniit taakku nassuiarluarnerusinnaavai. Paneeq takanna. Uani akiuussutissamik kapitereeraluarluni suli qingami toqqusaanilu virusi pisinnaasarpoq, timitta akiuussutissaata takusinnaanngisaanik. Kisianni taamaattumik maanga Nuummut, ila Kalaallit Nunaannukannginnermi, annerpaamik ullut akunneri 72 sioqqullugit misissorteriarluni, taavalu tikereernermi aqaguani misissorteqqinnermi. Taakkunani misissuinerni qulakkeerneqarsinnaagaanni maluginngisamik viruseqannginneq, tassa imaappoq inkubationstid taanna pisariaaruppoq, taamaalillunilu tunillatsissimanngitsutut nalilerneqartarput. Aap, tassa taamaalilluta naammassissuugut, inaariartuaasuugut. Naatsumik oqaatigalugu Nuummi ammaajartuaarneq imaluunniit sukaterisimanerit unnugu unnuap qeqqaninngaanniit atorunnaarseqqinneqassapput, massakkut paasinarsimmat paasisat kingulliit aallaavigalugit tuniluunneq aqunneqartumik inissisimasoq. Aammalu piareersimaffissagut suli piareersimaffigalugit akisussaaffimmik tamatta inuiaqatigiinni tigusariaqartugut. Taanna aamma arfininngormat tusagassiortunik katersortitsinitsinni naggasiininni oqariartuutigisara meeqqanut inuusuttunut inuusuttuaqqanullu apuussara aamma uteqqissavara. Killilersuisimanerit ukua tassaapput inuiaqatigiittut anaanap ataatap, ajap angap, atsap, akkap, aanaakkut aataakkut ittukkut ningiukkut, Aanaqqiikkut, aataqqiikkut, ittoqqiikkut, ningioqqiikkullu illersornissaanik tunillatsinnginnissaanullu qulakkeerinninniaqataanermik imaqarsimasut. Nalunngilara taamatut ukioqarluni nuannarisat assigiinngitsut sammerusutat tamarmik sammisinnaaneranut periarfissat atorluarusunnartaqisut. Kisiannili inuiaqatigiinni tuniluunneq ima ittoq nualluusuarlu aamma sunniuteqarnerlussinnaaqisoq pakkersimaarniarlugu alloriarnerusimapput. Alloriarnerillu taamatut eqaatsumut aaqqinneratigut massakkut ilisimasagut tunngavigalugit ammaaqissinnaanngorpugut, aqaguminngaanniillu ullut sungiusimasagut tamatta atoqqissinnaanngortussaassavagut. Taamaammat neriuutigaara inuiaqatigiinni tamatta akisussaaffimmik tiguseqatigiinnerput, pingaartumillu ulluni kingullerni takutitarput inuit ataasiakkaatut inuussutissarsiortut akornanni, pisortat akornanni, qanoq piareersimatiginitsinni aammalu ikioqatigiippallannitsigut aqutamik inissittoqaqqissinnaanerannut qulakkeerinnissinnaanitsinnik suleqatigiinnerput, qanortoq taanna attatiinnarisigu. Ataatsimooraangatta nukerujussuaq pilersittarparput, nukerujussuaq taanna ataatsimoornitsigut qanortoq aamma coronavirusip pinaveersaartinneranut akiorneranullu suli atorisigu. Ullormut qujanaq, ullorlu naalluarisiuk.